Amahoro y'Imana, bene data mudukurikiranye. Nk'uko bisanzwe, muri kumwe na mwene so Évangéliste Manirakiza Thierry. Umwami Imana abahezagire cyane. Turabashimiye kubwo kubana natwe muri kino kiganiro. Cari igihe kirekire tutabonana, ariko Imana yo mu ijuru yongeye guca inzira kugira ngo dusangire ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Imana ibahezagire. Reka dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu Ngoma za Mbere, igice cya 4, turahera ku murongo w'9. Haravuga ngo: "Yabesi yarusha icubahiro bene nyina, kandi nyina yamwise Yabesi kuko yavuze ati: 'Namushikanye bingoye.' Yabesi atakambira Imana y'Isirayeli ati: 'Ico mukampa umugisha, ukagura urubibe rwanje, ukuboko kwawe kukagenda kundamira, ukandinda ibyago singogwe.' Nuko Imana imuha ibyo asabye." Imana ishimwe cyane. Umutwe w'amajambo w'ikiganiro tugiye gusangira uravuga ngo: ubushobozi bwo gusenga. Bene data, Imana irakunda abana bayo, kandi yama ishaka ko tuyegera mu gusenga. Mu gusenga turaganira n'Imana. Mu gusenga Imana itubwira ibyo ishaka, natwe tukayibwira ibiri ku mitima yacu. Haleluya! Nk'uko duhejeje kubisoma, uyu mwene data Yabesi, biriya yatubwiye neza ngo yarusha icubahiro bene se. Ntawamurusha icubahiro mu bo bavukana, yari yubashwe. Icyo yari afise gishobora kuba ari byo cavako. Ariko nubwo byari bimeze uko, Yabesi yari afise igikomere mu mutima kivuga ngo: "Mama yambwiye yuko yambyaye bingoye, yashikanye bingoye." Yabesi mu buzima bwiwe n'ibindi bishoboka ko imigisha yari afise, iyo migisha bamuvuga ko yari yayishitse ko bimugoye. Ariko umunsi umwe Yabesi araraba. Burya bene data, iyo Imana ikuduza ihera mu muryango. Imana ikaguha icubahiro, ikakudugana, ikagushira hejuru mu muryango, ikagushira hejuru ku musozi wanyu cyangwa muri quartier, ikagushira hejuru mu ntara cyangwa mu karere, ikagushira hejuru no mu gihugu. Imana irafise ukungene ibikora. Umuntu Imana ikamuhindurira amateka ihereye hasi, ikamuduza, ikamugeza hejuru. Ni Imana ikura umuntu kuri poubelle, ni Imana ikura umuntu ku cavu, ikamwicazanya n'ibikomangoma. Ivyo bintu Imana irabishoboye cane cane rwose. Uyu mwene data Yabesi ngo yari afise icubahiro mu muryango, ariko yari afise n'ikintu kimubabaje mu mutima wiwe cyari kimubakiye. Yabesi yibutse ko yavutse bimugoye, yibutse yuko hari ibintu byagoranye mu buzima bwiwe, araraba ibintu kwene byagumye bigorana. Umunsi umwe yigira inama. Nagomba ndababwire, bene data mudukurikiranye, umuntu uko abayeho uno munsi arashobora kuba atari byo yahisemo. Aho wavukiye urashaka kuba utahahisemo. Nibyo, nta muntu ahitamo aho avukira. Umuryango wawe si wowe wawisemo, wisanze muri uwo muryango. Ushobora gusanga wavukiye mu muryango w'abapfumu, ushobora gusanga wavukiye mu muryango w'abicanyi, abarozi, ushobora gusanga wavukiye mu bantu b'inzankano, hahora intambara imyaka yose. Ariko nagomba ndakubwire, kahise n'akubu kawe birashoboka ko biba biri mu mahitamo y'abandi, ukaba uriho kubw'amahitamo y'abandi, ukaba uriho uko wabisanze. Ariko ndagomba ndakubwire, mwene data, kazoza kawe, ahazoza hawe, ejo hawe, haleluya, urafise ubushobozi bwo kugena ukungene hazoba hameze. Ibyo rero kuhagena wowe ubwawe nta bushobozi ubifitiye. Nagomba ndakubwira ikintu kimwe: hari Imana yakuremye. Ntiwiremye, waremwe n'Imana. Imana yo kugirira neza ku bw'ahazaza hawe. Imana woyibwira mu gusenga kwawe, mu kwinginga kwawe, mu kuganira kwawe n'Imana, mu migenderanire yawe n'Imana. Imana yo guhindurira ahazaza hawe, kazoza kawe, Imana ikakagira ukundi kuntu wowe utazi. Haleluya! Yabesi yararabye, araba ibintu yosaba Imana. Haleluya! Yararavye amenya Imana, aravuga ngo hari Imana irema, hari Imana yandemye, je siniremye, nuyibwira uko nshaka kwingirira, Imana yobingirira. Haleluya, Yesu ashimwe cyane, haleluya. Imana, Yabesi yibutse Imana, yibuka Imana, itanga umugisha. Bene data, Imana iratanga umugisha nubwo hari abantu bitwa bafata byanka, hari abantu bitwa ba magogwa, hari abantu biswe, usanga umuntu mu buzima bwiwe uretse n'izina, icyo akoze ko kiba case. Ugiye kudandaza biba bihomvye, ugiye no kurondera umugeni, abakobwa bose baca bakubenga, umenga ufise ico ufashe ntibikunda. Mwene data, nagomba ndakubwira ngo hari Imana itanga umugisha, hari Imana itanga umugisha, hari Imana irema, hari Imana ishoboye, hari Imana ifite ijambo rya nyuma no kuri bene ivyo navyo. Haleluya. Mwene data, hari Imana itanga umugisha. Yabesi yamenye iryo banga ko hari Imana itanga umugisha, bihindura amateka yiwe. Imana ishimwe, haleluya. Umugisha, Imana iratanga umugisha. Bene data, Imana iratanga umugisha. Umuntu yavuye, nzi mwene data yavuye mu Kayanza n'isashe za zindi za Rambo, ashika i Bujumbura muri mairie atabona imbere n'inyuma, atazi n'umuntu n'umwe ahasanze, ata muntu amwakira, ataki. Ico gihe mwene data ikintu kimwe yari afise ijambo ry'Imana, avuga ngo hari Imana itanga umugisha, ishobora guhindura amateka. Haleluya. Uno munsi ni umunyamafaranga, ni umumiliyardere, ni umuntu afitiye ikimazi abandi, ni umuntu atawomupfana n'inzara, ni umuntu Imana yikorako, ni umuntu Imana ikoresha kugira ngo ahindurire ubuzima abantu. Bene data, hari Imana itanga umugisha. Wowe ushobora kubona umengo ntibigikunda, ibintu bisa nabi cyane, ariko Imana iratanga umugisha. Ni ukuri, Imana iratanga umugisha, ntiyakuremeye kugorwa. Imigambi Imana igufitiye ni iy'amahoro, kugira ngo igutegurire amaherezo meza. Umuryango wanyu, Imana yaguha umugisha, umugisha uhindura umuryango wawe. Haleluya. Impamvu Imana iguha umugisha ni ukugira ngo mu muryango wawe hagire igihinduka, mu gihugu cyawe hagire igihinduka, mu babanyi, abagukikuje, mu ishengero ryawe. Haleluya. Ubere inyisha abandi. Imana ishimwe. Imana iratanga umugisha. Icya kabiri, yatahuye ko ari Imana yagura imbibi. Aravuga ngo: "Mana, unyagurire imbibi, unyagurire imbibi." Imana irashaka kukwagurira imbibe, Imana irashaka kukwagurira imbibe, Imana irashaka kukwagura, ishaka kukwagura mu rubyaro, abana bawe bakagwira, abana bawe bakagira umuhezagiro udasanzwe. Imana irashaka kukwagura mu nshuti, Imana irashaka kukwagura, Imana irashaka kukwagurira ishengero. Umukozi w'Imana unkurikiranye, ishengero ryari rimaze imyaka 10, abantu babiri, batatu, n'uwuje aca yigira. Mwene data, Imana yo kwagurira, Imana yo kwagurira imbibe, Imana yo kwagura imbibe ukagenda amahanga, Imana yo kwagurira imbibe, Imana yo kwagurira imbibe, Imana yo kwagura imbibe mu buryo bw'impwemu. Urasenga amasengesho yawe ukamenga urisenga, ukamenga urasenga kugarukako. Mwene data, Imana ikwagurira imbibe. Ndakwatuye ko rino jambo mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikwagurira imbibe, Imana ikwagurira imbibe mu kazi kawe, Imana ikwagurira imbibe mu mibereho yawe, Imana ikwagurira imbibe mu byo uriko urakora, Imana ikwagurira imbibe, Imana ikwagurira imbibe, Imana ikwagurira imbibe. Hari igihe Satani afata umuntu akamubwira ngo genda, ariko uzogarukira hafi, uzogenda usanga umenga uri kurikandagira, usanga umenga uri kurizungurukako, ibyo ugira byose umenga nta gitera imbere. Mwene data, Imana ikwagurira imbibe, Imana ikwagurira imbibe mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikwagurira imbibe, ikurinde, ikurinde amagorwa. Haleluya. Yabesi yatahuye ko ari Imana irinda amagorwa umuntu. Umuntu si we yirinda, umuntu si we yigira, umuntu si we, si we, si we, si we, si we. Haleluya. Ariko nagomba ndabwira ngo hari amahitamo imbere yawe, hari amahitamo imbere yawe. Hitamo, hitamwo Imana. Mwene data, hari amatora uno munsi uhitamwo, uhitamwo ikintu kimwe: urahitamwo Imana ikugirire neza, cyangwa uhitemwo Satani akomeza kugirira nabi, akomeza gutera ibibazo, akomeza gukoresha ibyaha, ibyaha bigutwara muri gehenomi, bigutwara mu magorwa n'amarira n'agahinda. Urahitamwo Imana. Mwene data, hitamwo Imana igutabare, hitamwo Imana iguhindurira amateka, hitamwo Imana. Mwene data, haleluya. Hitamwo Imana ikurinde kugorwa, hitamwo Imana ikurinde ibyago. Hitamwo Imana ikwagurira imbibe, hitamwo Imana ikugirire neza. Ndakwipfurije kugirwa neza n'Imana, ndakwipfurije guhindurirwa amateka. Reka ndagusengere. Ndazi neza ko mu gusenga hari ubushobozi, mu gusenga hari guhindurirwa ibihe. We mwene data unkurikiranye, bwire kwizera kubwo gusenga kwacu, kubwo gusenga Imana itatwumvira ubusa, kubwo gusenga Imana ihindura amateka, kubwo gusenga Imana ihindura ibihe, kubwo gusenga Imana nziza, Imana y'amahoro, Imana yo kwizigirwa. Haleluya! Ibyawe biraje bihinduke, ibyawe biraje, kahise kawe Imana iragahindura. Ibyari imibabaro ibihindura umunezero, ibyari ukwiganyira, ibyari kwiyumvira ibyagenze nabi, Imana iraguhindurira. Tangura uhereye uno munsi, utangure kwiyumvira ibintu biri positive, utangure kwiyumvira ibintu byiza, utangure kuraba ibyiza biri imbere, tangura urota ibyiza, tangura urabe ibyiza imbere yawe. Imana yo mu ijuru irabigushitsamwo, Imana irabigukorera kubw'ubushobozi bwayo. Data, mu izina rya Yesu Kirisito, nsenge umuntu ankurikiranye. Mana, umugirire neza, umuhindurire ibihe, umwagurire imbibi, umurinde kugorwa. Haleluya! Umuhe umugisha, abona ineza yawe, abyuka, agenda mu kazi, aho abaye, Mana akubone. Ni mu izina rya Yesu Kirisito nsenze nizeye, amen.